Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorár muúntu uggúa Bormár hóbor loi házir óiyum. Bormár hóbor foóila cúruttu de asé, military zibá 3 mac uggúa thaim loiyé, 3 macor bútore Rohingya repatriation goríbolla, héilla uggúa hotábattára onorá fúnor. Yiánor babote de asé, Mog bagir hodún elomdar nái, Mogor babote báfa sinta gorédde, scientist ókkol adde, itará ekkán hotá hoiyé aziya, itará hoódde Septemboror bútore cúru óit fare, Aikkaf zettón Mog bagir átor mazé kessú kessú loi félaiyé, toi military ye fura Aikkaforé dohól goríbolla, fara gura furai dibolla, héilla uggúa hálot dahá zar, muúntu úñciyar buli hoiyé. Ar de asé, ehón military ye fañssán yátoba sairgán diyán eilla eilla feling loiloiyóre, thaime thaime fara ókkolor mazé hámla gorér. Onorá dekór, toi hámla gorédde yiánor zoriya Mogor torfóttu elan goijjé dé, farailla ókkoloré ehón zettón Mog military ye feling loi bicí hámla gorér, farailla ókkoloré zeilla fare héilla nirafotta zaga ókkol héilla mani gañt ókkol gorí táibolla héilla uggúa elan. Ar de asé arekkán elan ki hoilé, Iraboddi to Mog bagi loi PDF tolore apre ziín hoó, iín loi de asé bicí lorai soler. Ei Iraboddir hodún farar mazé military ye de asé farailla ókkoloré neelto goilto no der, tará zeçé yai sekká ókkol baindé héçe de asé farailla ókkoloré bon gorí raikké. Kiyólla PDF tolore apre iíne de asé drone loi hámla goríbo buli. Toi iínor babote añí onorá céc forzonto aró kessú hóbor asé, beggún miyai zuwai baittar mazé hoiyúm. Toi onorá céc forzonto sáte táiba, ar faille mor bura buri murubbi ókkole sai fariban, share gorí diba. Toi báiyain céc forzonto sáte tákon. Toi báiyain onorá zano, military torfóttu foóila uggúa 100 din elan gorí diyé Aprilor mazé, ér bútore zodi bagi ókkol tarár fúañti agreement no goillé honokkán step loibo hoiyóre. Toi yiánor mazé de aró ulda Mog bagir torfóttu elan goijjé dé hoilla hoilé 2027 sal céc óite óite añára de asé Arkan gúra añárar átot loi félaiyum, yá 14 wán loi baade yó añára Aikkafottú yó notun gorí Tendue, Koluwa iín loi félaiyum, héilla hoiyé. Toi ehón military ye abar uggúa 3 mac Bangladecor sorkar loi uddúa bútore bútore hotá solar hoódde, 3 mac ibá hítara notun gorí step loibo buli hoó, Mogor torfóttu héilla hóbor far. Ki hoilé, itará aró Raciyattú, Cinottú átiyar ókkol kiner, drone ókkol kiner. Toi itará báfedde hoilla hoilé Mog ókkole ziín elomdar asé itará eriya, itará de asé agottú Aikkafor ziyán eriya guñça asé, Copru, Punajo, Mrou, Tecong, héilla de asé Poluwa, Tendue, zedún asé eriya, iínoré fara ókkol furai de félaibo dé, yián situation tará báfi loiyé buli hoó. Ítarattú yó de militaryr bútore, héilla Rengumor mazé bútore uggúa manúic asé uwá Mogottú. Toi ítara héilla hóbor faiyé buli hoó. September ói, otóba Septemberor mazé cúru óibo, otóba yar bútore cúru óibo. Héilla ói tará decór mazé elan gorí diyé. Toi hámaka fara ókkol furai dibo de yián tará hálot báfi faijjé buli hoór. Toi arekkán hotá ki hoilé, ehón military ye Mog bagir fara ókkol, ziín Mogor fara ókkol asé, héçe to Mogor fara no sar, ze fara ók, Hindu fara ók, Musolman fara ók, ek kuttúlottu feling loiyóre hámla gorér. Toi ehón target gorédde hoilla iskul, Pungri Cong, baade daktarhána. Toi gelde háliya yó ótode Punajongot, Tecong hoóde yiánot, Tendue, Poluwa iínot hámla goijjé. Yián to 27 taríkor lóti zobordos iínor mazé hámla goijjé. Hámla goijjé de héçe bicí manúic ókkol moijjé de, hámila ola cóo, onoré yar agottú hoiyí. Yián to 6 macor bútore military ye bana Aikkafor uore feling loi hámla gorí e campaign or mazé 450-or uore manúic maijjé buli hoór. Tarár report moódin eriya. Toi ehón military ye aró zobordos action lor, fara fara de asé drone loiyóre feling loi hámla gorédde. Toi yiánolla Mogor torfóttu elan goijjé de hoilla, farailla Mog ókkol, Musolman ó asé, beggúnoré farailla ókkoloré hoódde, tuáñra zeilla faro héilla nirafotta zaga basí lo. Military ye ehón bicí zobordos feling loi hámla cúru goríbo. Aró goríbo héen hoiyóre de asé hoór. Te aziya yó héilla daktarhánar mazé hámla goijjé de héçe duizon mori giyói bóle, ziyán Tendue hoór héçe. Ar de asé Guamrune buli hoiyóre de asé ekkán town asé, ziyán Iraboddi loiyóre címa. Toi fara yíanot to héilla Iraboddir mazé yó lorai ódde héçe, yían címa duwa ekula fara de héilla hodún manúic fara military ye main ókkol buwa gori aijjé. Mainor mazé foranor zoriya uggúa maiyafua 45 bosóijja ibá mori giyói, ar uggúa de asé 35 bosóijja ibá foran zar zar. Toi ibáre cikissá gorér, héilla aró hoózon dera óiye buli hoór. Toi héilla hálotor uore fori giyói Mog ókkol, tará hoódde bicí ocánti. Te arekkán hóbor añí onoráre hoiyúm de, Iraboddi ziyán asé, yiáno ódode Arkan loi bazaiya. Toi yiánor mazé Mog bagiye ódode ziín PDF asé, tará loi fúfong gorí larái gorédde hámica fúnor. Toi héçe larái gorónor zoriya military ehón action ki loiyé? Drone loi plane loi hámla gorér gorér. Ar de asé uitarattú yó drone asé, drone loi ya setting ókkol baindé military noiya noiya zagar mazé. Toi farailla ókkolore ki gorí diyé? Gíriyoré tará rai diyé. Military gáñtir hañsa hañsa. Toi oinno mikká zaitó no der. Uitará hámla goillé farailla more fán. Toi uitará farailla moribó buli hámla gorí no fare fán. Toi farailla ókkolore neil to goilto no der. Ar de asé rastar mazé sek ókkol buá gorí notun notun. Era sek gorér. PDF, tolera, honnín, ítara héilla lorasora goillé dóri félai bola. Toi hóbor guainno monorálla decór hóbor, toi hóbor guai dur, onora mor sáte ittún foijjonto asó de yíanolla cúkuriya, faille bura buri murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí onoráre arekkán kúcir hóbor hoiyum hoiyé de, onora fúinno, Israilor raza Amerika zaibo hoódde hoóñttu loti, e Amerikar mazé zaibo hoiyé de fúinne loti Mister Zohran Mamdani ziba New York Cityr mayor asé, ibe de asé, Amerikar federal adalotottú nize baade order sai, i Netanyahu Amerikat gólile añí dóri faijjum ne no faijjum. ICCr order mozin ite de asé genocideor asami, itare dóri faijjum ne no faijjum hoiyóre, ibe de asé order sai. Toi order no fade kiyólla hoile ítara Israilor uzuwa. Toi intu de asé aró Donald Trump e nize baade hoódde ki, híte de asé Netanyahu añár decót aile honíkiye dóri no faribó, añí dóri no diyum, dóitto no diyum. Héen hoiyé. Te héen hoi baade Zohran Mamdani to ar dóri no fare. Kintu híte aiccé. Aziya aiyóre White House or bútore de asé Donald Trump só meeting ot boicce de ottór mazé, Amerikar oinno oinno dhoóñr ókkol neta ókkol nai ne, militaryr héilla lamta dhoóñr ó asé, héilla de asé fulicor dhoóñr asé, beggúne sina guñça ful furaiya sina guñça. Héilla dhoóñr dhoóñr na, giya militaryr fulicor dhoóñr, héilla militaryr dhoóñr, héilla MP ókkol beggúne de asé. Israilor itar de asé ohón dóro, ite de asé kúni, direct muúntu, beggúnor muúntu guzori guzori hoódde beggúne. Itare, ite masum ókkol genocide gorédde, masum ókkol kúni ai, masum ókkol kún gorédde héilla manúic, itare arrest goró ohón. Itare kiyólla eçé eto izzot gorá foredde, itare ehón arrest goríballa hoiyóre de asé, beggúne guzora cúru. Hoóilla beizzoti, untu tar decót Israilor mazé nize baade, itattú neeli zagói óiye parliamentottú, sairó dhákattu berai dóijje de. Héilla de asé, honó izzot sára koum óile e Netanyahur. Onora dekór, Amerikat zailé yó beizzoti, tar decót beizzoti, honó dhoilla tar zindigite kúni gorí gorí óre tar kómota yián thikai raké diya. Toi onorálla buli hóbor gán ainnom, onoráttu bála laibo buli. Toi hóbor gán fúni óre de asé beci kúci lage dekí óre, onorálla buli ainnom, onora de asé kúci laile ar uggwá murubbi ókkole sai farban, share gorí diba.